Salut. Zordi, kari tizak boukané. Ma gingn in barkèt tizak avèk Alain Contac Robert. La di, mé, vien trap in pé tizak pou. Bin, ma di, sa fé in tizak boukané. Lo tizak, ma vé mèt dan frizidèr, in. Voilà, fini, mi lès dégouté la. Tizak, bien bati, prop. É lo boukané. In morso boukané. Sa pou in moun, sa. In bout boukané la, sé pou in moun, sa, non ? Moustas boukané, moustas boukané. Ah bon. Alor, zafèr, Kanal Austral, lé mazistral, ou koné. Gard la tékstir. Lé bien afèr. La, sa fé bouyi ali, in. Sa fé bouyi dan kokot. Apré, sa bann zépis pou alé avèk. Ah la la. Tomat, zoignon, dé tèt, dé gous lay, in bout zinzanm, fèy katrépis, fèy katrépis, in pé lo tin. Alor, zafèr. É apré, nou na du sèl, du safran é de luil. É sé parti pou fé bouyir lo boukané. Trap ali, mèt dan kokot. Alor, zafèr. Ouais, sé in ti pé vit fé. Voilà. Mèt dan kokot. Ou la vi la, dan kokot, in. Kot, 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 kokot. Ah, la mèt dolo. La, kouv lo kokot. La. Astèr mi alim mon fé é mi sa ataké. Talèr nou rovien. Yes, I. La, la. Zot i antann koman marmit la i shant. Kokot la. Boukané, pran bat kari dedan. Dan 5 minit, koup ali. Apré, koup par morso. Fé frit ali. É atak lo kari tizak boukané. Ah bon, Kanal Austral, lé mazistral. La, mi sava atak mon afèr sérié. Tizak boukané. Boukané fine bouyi avèk dan kokot, té pou shanté. La, lo boukané, la mèt dégouté. Mi sa koup ali par morso. Pou komans fé lo kari. Lé bien koupé, in. Lé bien kui. Koupé par morso. Zénérèzman. Parske kan in moun i manz in bout boukané, i fo néna du koté la mash. I raz pa. Alor, zafèr. Bien. Konmsa, kan i manz ali, ou néna lo gou boukané, ou néna lo gou lo tizak, ou néna tout. Ah bon. Voilà, fine koupé. Voilà. Lo bann zépis la fini paré. Lo zié, lé paré tout. Bin la, kosa i rès pou fé ? Sof marmit, ataké. Ah bon. A tout de suit. Voilà, voilà, mi sa mèt de luil dan marmit an shofé. É vèy lo zafèr. De luil. Voilà, la, lo zafèr. Atann, i shof ankor in pé. Mi sa larg mon boukané dedan. Lès shofé ankor, li mank la shalèr. Alor, bin la, mi fé in ti koukou Mami Charlette. Bonjour, bonjour, Mami Charlette. Koman i lé ? An form ? Ou lé bien ? Bonbon piman, té bon. Apré, in ti big up Kanal Austral. Ou koné, pa bezoin di. In ti big up lékip Kanal Austral. In ti bonjour a tout demoun i suiv Kanal Austral. Épi voilà. Mi atann mon marmit shofé é mi vien, mi atak. Yes, I. Ah bon. Boukané, sa fé frit ali. Luil sho. Ou antann ali koman i shant la ? Shant bien, li, in ? Ah, ah. Lès ali bien roz. Kom kréol i èm fé, kom rényoné i èm fé kui manzé. Lès ali bien roz, shak koté, bien. Apré, mi larg zoignon. Apré, mi asèrv fé lérès. Suiv ali. Lo kréol i èm manz bon zafèr. Lo Rényoné i èm manz sak lé bon. Ah bon ? Konmsa, sa. Ah. La, lo sèl ki va vni amoin, kan dolo i pèt vol dan mon figir. Sa i fé mal, sa. Mé sinon, sa la, pa like li. Zot i koné, boukané kan i pèt, sosis kan i pèt. Dolo i vol dési ou. Vol si lavan-bra, vol si lo vant, vol si figir. Ah, i fo li bon, hein. Luil lé bien sho. Ouais, i sanz koulèr, tout la viann i sanz de koulèr. Ouais, mé konmsa, dousman. Anou la. Anou, isi, nou èm ke nout viann lé konmsa. Lé bien zoli. Pa de blèm, pa de viann blèm. La. La, lé fini, koman, tu vois la couleur de la viande. Elle est belle. Maintenant, je vais mettre les oignons. Zoignon, dé tèt zoignon pou li. Konmsa, lo gou lé la, hein. Ayi la. Alor, nou fé in afèr. Na demoun i di koman i mèt tro de luil dan lo kari. Sé pa luil lé pa bon pou li. Parske in bon kari kréol, la, i fo de luil. É osi, néna in ot manièr de fé kui a manzé, sak i manz pa de luil. Sak i èm pa de luil, lo gra, tousala, bin, li mèt pa li. É apré, néna i mèt tré pé. Shakinn néna son manièr. Voilà, mi té vé di sa parske mi rogard inn dé komantèr, i mèt tro de luil, i mèt tro de sèl, i mèt tro sesi, i mèt tro sela, shakinn i mèt a son gou, koman li vé. É apré, shakinn i oi son afèr, si lé bon, lé pa bon. Amoin, kom mi fé, mi oi lé bon, moin. Mi gout mèm pa, mi koné lé bon. Azot, si zot i gard, zot i koné lé bon. Alor, bin, big up Kanal Austral. Eh, Kanal Austral, li aprann in ta demoun fé kui manzé, sa, mèm si demoun i koné. Non, demoun i koné fé kui manzé, zistoman la. Dé troi i fé kui manzé ninport koman. Lé pa dan lord, oubien lé, koman ? I fé a la va-vit, i fé pa avèk lo kèr, wa. Manzé i fé pa a la va-vit, sa, manzé i fo fé avèk lamour. Ah bon. La, wa, mon zoignon, li komans ramoli, bien ramoli. Mi lès ali ankor in pé. Ma fé, mi lès ali ankor in pé. Sa i fonn ali, sa i fini bien rouz, lo zoignon. Fo pa lo présé, fo pran lo tan. É kan ou pran lo tan, la mèm fé bon zafèr. Fo pa folé, fo di, té la, alé, on fé vit, on fé vit, parske ma bezoin sorti. Fé kui sa vit, parske ma bezoin alé. Non, non, non. Vèy ali. Hein, vèy ali. Ah bon. Mi sa mèt mon piman. Ma mèt dé grin piman. Ma mèt dé grin piman, dé grin. Apré, néna lay, zinzanm, zavit, la. Alor, sa fé, hein. Shakinn i mèt son zépis la manièr li vé, dan lord li vé, mé amoin, mi lé koman. Zoignon, zépis, fé frit, zoignon, zépis. Mélanz ali. La. La, koman la ? Alor, bann zépis dedan la. Sa bien dan la viann, non ? La, domaz, téléfone la pa lo bien, sinon sa la, non, non, sé ke sa la bèk la, sé dayèr. Koman sa i Sé pa té la. In ti bonzour, mésyé Soundron Jean-Baptiste, é Kazafri, big up aou. In ti bonzour, Nanou Kolibri, Rima Louloute, Marc Douanier, Johnny Gasp, Johan Gaps, épi, bin, tout demoun i rogard Kanal Austral, big up azot. Ah bon. La, moin fine fé sa, mi mèt in ti grin de sèl. Parske lo boukané in ti pé salé, sa. Trankil. É kan ma fine mèt mon sèl, mi larg mon dé ti fèy la dedan. Mon tin avèk mon kat épis. Atann manzay é atann manzay. Mélanz ali in pé. Ah la la. Donk, tu vois. Li ariv koman la, sa mèt mon safran. Safran La Rényon. Safran La Rényon, té, mi vien mèt dedan, oui, mèt ali la. Ki zé non. Voilà. Alor, sa fé, in. I fo lo ti sak la zoli koulèr, in. Mélanz bien. Aïe la. Zot suiv. Vous le voyez. Bon, bann marmay La Rényon, bann zèn marmay la abitié manzé fast food, pa kosa, McDonald. Ah la la, manzé kréol, té. Eh, bann marmay kréol, marmay La Rényon, i yèm manzé kréol, sa, solman la, bann i yèm pa fé. Zot lé parésé. Zot i yèm kour McDo. Sé pa in landroi, sa. In ti morso makatia McDo la, ti pès ti moukat la, in ti bout la viann, avi konbien i kout. Tandi ke ou pran in bout boukané, boukané i kout pa shèr, sa. É mi remèrsi ankor Alain Contact Robert pou lo ti jak, in. Ti jak i èd amoin. La, sos tomat. Tomat, sé konmsa. Mi bès lo fé. Ma bès lo fé dsou. Ah bon. Mé pa bien, in. Konmsa, sa. Hey. Gard Kanal Austral, zot tout, in. In ti big up bann péi ousa i trap Kanal Austral la. La Martinique, la Guadeloupe, Guyane, Saint-Pierre et Miquelon, la métropole, Madagascar, é tout bann zil de l'océan Indien. Big up azot. Ouais ! Je vous fais un gros big up de la part de Kanal Austral, de Jean-Claude Coindin. Ah bon ? Ma bès lo fé. É mi mèt mon ti sak dési pou kui. Dési lo tomat, parske lo tomat la fine kui, kan va fé la. Ala mon ti sak dési, mi atann in instan. Mèt pa dolo, in. Je ne mets pas d'eau. Je le laisse cuire dans sa vapeur. Je laisse cuire et tout à l'heure, je viendrai pour revoir. Maintenant, mi sa éséy trouv in trik à chanter, à jouer avec l'harmonica. Talèr, nou retrouv anou. Big up azot. Ah bon. Ti zak èk boukané, Kanal Austral i reprézant. Oté, ti zak èk boukané, Kanal Austral i reprézant. Ti zak èk boukané, Kanal Austral i reprézant. Oté, ti zak èk boukané, Kanal Austral i reprézant. Ouais ! Big up Kanal Austral. Ti zak boukané. Ah bon. Mi sa fé in ti intèrmèd mizikal. An louk in kou lo marmit isi. Désou i shant. É dési i shant pa. Mélanz in pé. Bon, la kuison lé la. Pa pou lontan, mé i mank la kuison, lo ti kroutaz. Apré la, vien gouté, in. Bon, nou néna in zoli, zoli tékstir. La koulèr, èl lé la. Lo zafèr sra pa sèk. É mi atann ali krouté. J'attends que ça croûte. É apré sa, plas su in gazon de ri blan. Ce fameux, ce beau kari Ti Jak boukané. Ah bon. Voilà, mi lès ali kui. Mi lès ali krouté. Zot i voi sa. É, zot i voi sa, zot la vi. Zot i voi koman kari kréol lé zoli. Lo rényoné lé pa kouyon. In. Apré, di rényoné pa isi, pa laba, rényoné, non, lo rényoné lé dovan tout. Amoin, mi revandik lo rényoné lé pli for ke tout. Apré, si lé kontan, kontan, si lé pa kontan, atann lo 6. Ah bon. Voilà, lo trin ma fini bien fé, la, atann ali krouté. Ankor kèlk minit de kuison, apré lé bon, li. La Rényon, nou yèm fé kui manzé. Té, nou yèm fé kui manzé, nou. Ah bon. Bon, bin, on diré lo kari Ti Jak lé bon, lé kui. Nou rogard in kou, gard si la krouté é tou. Apré, tinn lo fé, mèt in gazon de ri blan, Annick i gout. Voilà, sa va vit la. Tu vois, ah oui, sa i krouté, sa, tu vois, lo fon. Lo fon, sa krout. Voilà, tu vois. Vous voyez, ça croûte le fond, là, hein. Et voilà. Lo kari Ti Jak lé pré. Mi tinn lo fé, je vais éteindre le feu. Voilà, j'éteins le feu. Mi sa tir in pé de ri. Je vais tirer un peu de riz pour Annick, Marie-Annick, pour qu'elle déguste, pour voir si c'est bon. Et je reviens tout de suite. Je vais prendre un peu de riz, mettre là-dedans pour Marie-Annick goûter, pour voir si le kari Ti Jak boukané est bon. Et après, elle va vous le dire. In ti gazon de ri pou gouté, hein. É apré, si èl i rové, èl i ropran. Voilà. Du riz blanc. Je vais prendre un peu le cari. Tout chaud, tout chaud, il y a la fumée qui sort encore dedans. Voilà, et on va donner ça à Marie-Annick pour goûter. Ça, c'est pour Annick goûter, pou zot, Kanal Austral. Voilà pou toi. Merci. É atann, la, o poi. Sa va èt bon, lé pa bon. Lé sho, sa ? Bin, manzé vien fé, i fo lé sho. C'est quoi ? C'est bon. É le Ti Jak, mi vé gout in ti pé plis le Ti Jak. Mi èmré. Pour les personnes qui nous regardent. Alors ? Lé bien kui. Bien kui. Néna in bon gou. Sur ce, bon appétit et big up Kanal Austral. Ah bon. Bon appétit zot tout.